Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Sizawuthetha ke into ephuma phaa kuJunior Khanye ethetha ke malunga noMfundo Vilakazi, iyoungster le idlalela iqela leKaizer Chiefs. Uthi ke uJunior Khanye ngowakhe umbono nangawakhe amava ngendlela ambona ngayo ngoku uMfundo Vilakazi ekusingathi utshintsho lukhona. Uthi uncoma kakhulu ke lo muntu uthe wahlala nayo phantsi le player wathetha nayo, kusho ukuthi lo muntu lo uyicebise into elungileyo ngoba uVilakazi ngokutshintsho lukhona. Ewe, uthi uyavuma kayiyo la player inomdlandla, la play ikwaziyo ukuthatha i-defenders ingene phakathi kwazo, la play ikwazi u-attacker. Uthi yavuma kasiyo lo player, kodwa ngoku ngendlela zipositiona ngana, ngendlela ilihlo lakhe likhawuleza ngayo nangendlela adlala ngayo umfana omdala, umohluko ukhona. Uthi ke ubuzawuqhubeleka edlala kanje ke ngoMfundo Vilakazi uzayibamba kulaa ndawo i-performance yakhe, uzawuya kude futhi neKaizer Chiefs ke uza kuyibeka endaweni. neKaizer Chiefs ke ayinokuzisola ngoba bukaMfundo Vilakazi. Luluvo ke olo ke liphuma phaa kuJunior Khanye encoma phaa uMfundo Vilakazi ngeperformance yakhe uzothi ga ngoku. Singene ke lapho ke Junior Khanye besike sayikhankanya nathi loo nto, sathi ke kwezi match zimbini ukhona umohlukanyana apha kuMfundo Vilakazi. Sike sathi mhlawumbi uthukile umfana omdala, ukhona utshintsho alenzileyo ngoku, akusengwela Mfundo Vilakazi nandlela ke ebevlangela phaphatheke ngayo umfana omdala. Noko ngoku uyema, uyakwazi ukuthi uqwanya phakamise entloko, uyakwazi uba makasuse ibhola ihambe, nothi bakuhambe yena makuhambe ibhola. Utshintsho lukhona nyhani phaa kuMfundo Vilakazi. Enye into ke Kaizer Chiefs emele ngokuyilumkela, mayingathandi ukumbeka ecaleni kakhulu ngoba akana-pace uMfundo Vilakazi. Engana-pace nje akakwazi ukubaleka, ukuthatha ii-defenders angene phakathi kwazo, adlale ezalaa nto laa bhola ibalekayo, akakwazi ukuyidlala laa bhola i-attackhayo umfana omdala. Ngaki iKaizer Chiefs into engayenza ke ngoku ingamcingela ukumdlalisa apha behind izistrikers umfana omdala, aze apha ke behind izistrikers adlale eza 1-2s umfana omdala, agephe apase eza bhola. Ndicinga uba ke xa nodlala apha behind izistrikers umfana omdala, noko umohluko wakhe ungamkhulu kakhulu futhi angastrongo ngaphezu kokubana ngoku enje. Siyavuma Junior Khanye i-performance yakhe ngomfana omdala nomohluko kakhulu kwezi match ezimbini azidlalileyo. Noko kukhona umohluko, ukhona into ebonakala, kusho ukuthi ke bahleli naye phantsi bambonisa umntwana into yokubana akudlalwa kanje, kudlalwa kanje ibhola, ngoba nyhani uyambona into yokubana ngoku utshintsho ulifumene umfana omdala. Injalo ke baphulaphuli ke nani ningake ningene nitshone into yokubana niva njani, nize ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.